Alright guys, I think it is time for some follow. Take it away, Tomato! Wo bleibt da der Genuss? Beim Speedrun, das ist halt eine Art, Spiele zu spielen und eine Form, sich damit auseinanderzusetzen an sich. Da geht's nicht mehr drum, dass man irgendwie in die Spielwelten eintaucht oder irgendwie sowas, sondern da geht's eher um Optimierung. Und da geht's um hier noch ein paar Frames sparen und da noch ein paar Frames sparen und so weiter. Das ist aber auch eine Sache, und das finde ich so faszinierend, bei der man sich auf eine andere Art und Weise super intensiv mit den Spielen auseinandersetzt. Also ganz anders, als man das so als Casual-Spieler jetzt machen würde oder Spielerin, aber auf eine sehr ins Detail gehende und tiefgehende analytische Art und Weise. So Speedrunner wissen über die Spiele, die sie speedrun, alles. Und damit meine ich nicht die Story und nicht die Charaktere, die kennen die teilweise gar nicht, aber alles Mechanische. Die kennen jeden Pixel, die kennen jeden Frame in- und auswendig und wissen ganz genau, wie sie KIs, wie sie Logikprozesse in den Spielen manipulieren können, damit das Ergebnis passiert, das passiert. Fallout 1 sehen wir jetzt gleich, das ist ein sehr schönes Beispiel dafür. Fallout 1 ist so ein weirdes kleines Spiel irgendwie. Es ist halt auch ein bisschen älter, da waren Spiele noch nicht so professionell und so gepolished teilweise. Und das hat halt so viele Fehler, die man super ausnutzen kann, um schneller zu werden. Unter anderem, das ist super witzig, wenn man immer wieder an eine Stelle klickt, immer wieder klick, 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 dann rennt die Figur in Fallout 1 tatsächlich schneller zu dieser Stelle und macht eine ganz komische Animation. Es sieht immer wieder so aus, als würde die loslaufen und dann gleich wieder stehen bleiben. Wenn mich nicht alles täuscht, läuft aus irgendeinem Grund mit dieser Methode die weibliche Figur noch schneller als die männliche Hauptfigur, wenn man sich dafür entscheidet, wenn ich das richtig im Kopf habe. Aber das wirklich Nette ist halt zum Beispiel, dass das Entwicklungsteam von Fallout 1 wusste, dass es diesen Bug gibt, dass man schneller laufen kann, wenn man immer wieder klickt, und haben es aber nicht mehr geschafft, den rauszupatchen, oder der war halt so tief verankert in der Struktur des Spiels, und deswegen gibt's in der Anleitung, wenn mich nicht alles täuscht, kann sein, dass ich jetzt Kleinigkeiten durcheinander bringe, aber so oder so ähnlich hat es sich ereignet. Ich glaube, in der Anleitung von Fallout 1 stand drin, dass man bitte nicht mehrfach immer irgendwo hinklicken soll, weil sonst sieht die Laufanimation scheiße aus. Und man soll es bitte schön spielen. Nicht nett. Naja, gut. Los geht's. Schauen wir uns mal an, wer heute die Runner des heutigen Abends stellen sich vor. So yeah, I don't know how we got here, but I'm Tomato Angus, the G is silent. Moment. And I have a couch behind me. For the couch, we can go from this fellow to that fellow if they want to introduce themselves real quick and talk about how they are related to the Fallout speedruns. Sounds good. Hello, my screen name is Covert Muffin, and oh, thank you guys. So my experience with Fallout is, well, yesterday I had a bit of trouble with doors, so Tomato here is going to show me some stuff about sciencing them, and I'm good at wearing pants. Nice. Yeah, that'll come into play later, okay. And, my name's Blood Thunder. I used to run Fallout 4 and held the record for some time, but it's been a while since then, so looking forward to some new tricks. And my name is Sharo. I'm the Fallout 3 and New Vegas world record holder and the only person to defeat Kung Cobra. Yeah. That's a big deal. If you don't know, that's a big deal. That's a big deal. All right. So this is Fallout Anthology main series any percent. That's a lot of words. What does it mean? It means Fallout 1, 2, 3, New Vegas, and 4, all back-to-back any percent categories. Those are the runs we chose because they're the main games with the main numbers. Upsi. 76 isn't really sequential, so we exclude it. Also er hat gerade gesagt, die spielen 1, 2, 3, New Vegas und 4. Und falls ihr im Speedrun nicht so drin seid, hat er gesagt, any percent. Das heißt quasi, es ist ganz egal, wie du das Spiel durchspielst. Du darfst alle Glitches nutzen, du darfst das Spiel komplett kaputt machen. Hauptsache, du bist so schnell wie möglich am Ziel. Da gibt es verschiedene Kategorien, die sich im Speedrun so etabliert haben. Wenn es zum Beispiel 100% wäre, würde das heißen, du musst das Spiel so schnell wie möglich 100% komplettieren, was dann bei älteren Spielen in der Regel heißt, alle Bosse besiegen und alle Collectibles. Das wird in der Community so ein bisschen ausgehandelt, was da alles mit drin ist.
Und es gibt auch glitchless Runs, dass man eben keine Glitches benutzt, sondern das Spiel so spielt, wie es vorgesehen war und nicht irgendwie so Unfug macht wie dieses Schnelllaufen. Genau, hier sehen wir ein Any% Run, das heißt, alles ist erlaubt, es gibt keine Regeln. Ja. And then Deswegen sind die auch so schnell. Tactics and Brotherhood of Steel are kind of non-canon, so Also du darfst jetzt das Spiel natürlich nicht modden oder sowas. or partially canon, so we just threw those out. And those are the 5 most popular games in this Wobei die manchmal tatsächlich ältere Versionen der Spiele benutzen, wenn irgendwelche Glitches gepatcht wurden. Das ist schon erlaubt. series. So that's what this run is. It's any percent. And for the character name, I believe the winning bid was Chocolatine. So let's type that, and that will be the character name for all of the runs. And yeah, we're about ready to begin. So time will start in a second. I'll say when, and go. That's time. Good luck, Tomato. Thank you. Oh, there's a missing rat there. So Fallout 1, what is the story of it, you may ask? Pretty much we're from this vault, Vault 13, and Was der hier schon jetzt gemacht hat, erstens macht er das, was ich gesagt habe, mit dem dauernd Klicken, dass die Figur schnell und komisch läuft. Aber es gibt auch in Fallout 1 diesen echt witzigen Bug, dass man den Kampf einfach immer wieder beenden und wieder anschalten kann. Also immer wieder Kampf beenden, Kampf wieder anmachen und dann hat man immer den ersten Zug. Und die benutzen das quasi, um einfach aus den Kämpfen rauszulaufen und kämpfen überhaupt nicht. Das ist auch so eine Speedrun-Technik, dass man halt einfach, aber das kann jeder machen, das ist ganz leicht, dass man einfach immer wieder den Kampf beendet und neu startet. Das wurde, glaube ich, aber gepatcht. Das geht in der aktuellsten Version von Fallout 1, glaube ich nicht, schon gleich gar nicht, wenn man sich irgendwelche Fan-Patches installiert. Die reparieren da sehr viel. Aber in der Release-Version von dem Spiel war das eben möglich, dass du einfach jederzeit den Kampf beendest und neu startest und hast wieder einen ersten Zug. Das ist halt schon lustig. we need a new water chip. So we're sent out to voyage into the wasteland. And right away we go into the wasteland, and this is pretty much the big RNG section of the run, whether or not we get encounters. So fingers crossed we don't. Maybe we want some, so we have more time to explain some things. RNG ist im Speedrun quasi Sachen, die man nicht kontrollieren kann, die einfach passieren. Random Glück. But the main glitch that we use in Fallout 1 is called the combat glitch. And pretty much the A button is the enter combat button. So Ich finde die Untertitel manchmal so lustig, dass der A-Button hat anscheinend gerade falsch verstanden mit A-Bun und hat A-Brötchen gesagt. Das A-Brötchen ist sozusagen die Schaltfläche zum Betreten des Kampfes. Sehr gut. So whenever I need to enter combat, I mash A, and for some reason, there was an oversight in development where I always get a take Genau, er erklärt es jetzt gerade, man hat es gerade schön gesehen. Ne? Immer wieder der erste Zug, immer wieder alle Bewegungspunkte rennen und schon ist der Kampf vorbei. my turn in combat, because it is a turn-based RPG. So if you just mash to enter combat over and over and over, when your turn ends, you get to go again. I always compare it to the kid Ist schon sehr who played lustig. board games with growing up, who always said it was his turn. But pretty much that's Fallout 1. The main tech in it. Other than that, Und deswegen geht der jetzt gerade auch einfach mit seinem Level 1 neu gebauten Charakter ohne Ausrüstung in die Mariposa Militärbasis, weil ihm kann nix was tun, weil nie wird irgendein Gegner an die Reihe kommen. we're just playing through the game in a very accelerated fashion. And the first place we need to go to is Mariposa Military Base, which is a military base run by a bunch of super mutants and Nightkin. So, Und jetzt hat er sich quasi gefangen nehmen lassen und ich glaube durch irgendeinen Glitch wahrscheinlich, das weiß ich jetzt aber nicht, hat er sich aus dem Dialog mit dem Lieutenant, der übrigens ein Supermutant ist, der nicht nur den Rang Lieutenant in der Armee des Meisters hat, sondern der mit Namen Lieutenant heißt. Naja, gut. Auf jeden Fall hat er sich irgendwie quasi rausgeglitscht aus dem Dialog mit Lieutenant, weil eigentlich kommt man da nicht so leicht raus. Und jetzt ist er in der Mariposa Militärbasis und hat quasi schon den ersten sehr wichtigen Storypunkt für Fallout 1 erreicht. once we're here, we need to destroy it. The fastest way to destroy it is to pretty much trigger a nuclear, I think it's a meltdown, pretty much trigger to explode. So this is what Covert was talking about earlier, because we need to come up to this terminal and we're just going to science it. And that is the actual term in the game, is just science. So we have now triggered it to explode in Genau, jetzt hat er quasi den Selbstzerstörungsmechanismus aktiviert und somit ist das Spiel schon 3/4 durchgespielt. 300 seconds.
So that's one of 2 objectives pretty much done for this run. There are 2 main objectives, so. And then also when I'm running around, I'm going to be mashing to click, like I'm going to be clicking over and over and over for wherever I need to go. And that makes me actually move faster because Immer das A-Brötchen klicken, nicht vergessen. this game has a bugged running animation where if you click non-stop, you will move slightly faster because the animation will start over. I think that's how it works. So pretty much, it's called speed clicking, and that's a big thing in both Fallout 1 and 2. So whenever I'm clicking to either go pretty much any directional or any diagonal direction, I'm going to be speed clicking because it only works on diagonals. It doesn't work straight up or straight down. I need to pop 1 more stim pack because these things take away our health and I don't want to die. So that is a thing in both Fallout 1 and 2, and as I said, and we're also playing as a female because the female actually has a shorter running animation cycle. Genau, hatte ich noch richtig im Kopf. Ich war mir nicht mehr sicher, ob das stimmt, aber der Animationszyklus der weiblichen Figur ist aus irgendeinem Grund kürzer als der männlichen, deswegen läuft sie schneller, wenn man diesen Glitch benutzt. So she is actually naturally faster than the male in this game. And now that we've exited, that Nightkin talked to us and said, hey, why were you here? And we said, no, don't worry about it. And we walk away. And then it explodes, and now we go to the second area in the game, which is, I believe it's called the chapel? No, cathedral. We go to the cathedral. And same exact thing there. There's a nuclear warhead inside of there, and we pretty much just need to blow it up. So yeah, this is another Wasteland segment, and we will have probably another 20 seconds before we get there, so if we have time for a donation. All right, we have a $500 donation from Vault Dweller 84 that says nothing a machete can't fix. In die Augen, sage ich dann nur. Very nice. How about one more? We also got a $50 donation from Project Zero that says, is there anything better than coming home from a long day of work, cracking open an ice-cold nuka... Okay, Leute, oh mein Gott, ich habe gerade so einen guten Plan. Das muss ich auf meinem Hauptkanal bekannt geben, damit das möglichst viele Leute machen. Aber wenn die beim nächsten Games Done Quick Event im Winter irgendwann Fallout spielen, dann möchte ich, dass so viele Leute wie möglich aus der Landsquid Birdrider Community Geld währenddessen spenden bei diesem Event. Und wenn es nur 1 Euro ist oder so, ist ja egal. Und dann immer den Kommentar dazu schreiben, in die Augen, Ausrufezeichen. Ne, die Oldschool Landsquid Birdrider Fans wissen, wovon ich rede. Und dann spammen wir alles zu mit in die Augen, Ausrufezeichen. Das wird lustig. Cola, catching the Fallout speedrun and donating to fight cancer. Ist aber erst im Winter wieder irgendwann. Ich glaube wahrscheinlich Anfang nächsten Jahres ist es wieder soweit. I don't think so. There definitely is not. And with that, oh, another encounter. Okay, that's fine. Once we get closer to the cathedral, I'm pretty sure we get more and more encounters because different terrains have different encounter rates. And now we're at the cathedral. So here, right when we get up here, we actually need to level up because we're going to be doing a lot of lockpicking and a lot of speeching and a lot of sciencing. So we need to get our speech around 130-ish, I'd say. Im Endeffekt spielt ihr, glaube ich, wirklich das ganze Spiel mit Schlösserknacken und Sprache durch. Und ein paar Glitches. That's fine. Science, we need to get up really high. And lockpick, just because it's a pain otherwise. I'm sure we'll fail a lot of lockpicks because we always do. And when we're in this area, we're actually going to be doing a lot of combat glitching because there's a lot of enemies in this area. Aber das ist ja, finde ich, gerade in Fallout 1 noch viel mehr als dann in Fallout 2 voll cool, weil das ja wirklich noch so designt wurde, dass du das auch wirklich auf Sprache spezialisiert sehr gut durchspielen kannst. Du solltest schon ein bisschen kämpfen oder zumindest laufen können, wenn du in Zufallsbegegnungen reinkommst, aber ansonsten kannst du im Grunde alles mit Sprache lösen. Du kannst ja bekannterweise, wie bestimmt ihr alle wisst, den Meister auch einfach davon überzeugen, dass er doch bitte einfach aufhören soll mit seinem Plan, weil der keinen Sinn macht. Und dann sagt er, ach so, ja, stimmt, hast du eigentlich recht. Dann sprenge ich mich in die Luft. Area, not able to pick the lock. There's a lot of enemies in this area, and we just have to constantly enter combat to make sure they don't attack us. Like there's a dude right in this corner, so I enter combat again, there's another dude in this corner, enter combat again, there's another dude in this corner, open this door, however, and we'll talk with this guy, and he will bring us to his master, who we will skip his dialogue by just entering combat.
and we're just gonna make a complete beeline towards. Anscheinend, wenn man den Kampf betritt, kann man anscheinend Dialoge skippen und sich so aus brenzlichen Situationen retten. The nuclear warhead, and we're going to science it. And along the way, there's a bunch of Nightkin walking around, and this guy's actually going to try and talk to us, but if we just press 0, he won't talk to us. So that works. Forget exactly how that came to be. I think we theorized it to be like a dev tool, but it was left in the game. It was technically taken out of 2 eventually, but we changed one of the files so it's back in 2, because we use it once to talk to the president. We'll get there when we get there. Pretty much right now we're about to ride an elevator to get up to a warhead, unable to pick the lock. That'll be a common theme in this game. Maybe if you science the door first. No. But we are about to science another thing after we pick another door. So over here is this is the trigger for the nuclear warhead. And as soon as we go to arm it, first I'm going to enter combat to get by these 2 Nightkin. As soon as I go to arm it, these 2 dudes will attack me, so I have to try and time it precisely so that I enter combat as soon as I finish arming it. So let's see if it takes me less than 5 tries. I got it first try. All right. Wow, nice. All right. Wahrscheinlich die einzige Stelle jetzt in dem ganzen Speedrun, die irgendwie gutes Timing erfordert und Skill erfordert. Right, that was... I'm impressed with myself. That never happens. All right, so now we just have to combat glitch past all these dudes who are just having a powwow in their bunker. Once we're out of their combat rate, Das ist so ein krasser Kampf. we're gonna run up here to this elevator. Eigentlich. And then that original dude who we talked to in the purple robe, he's gonna talk to us again. And he's gonna say, hey, what are you doing down here? You shouldn't be down here. And say, oh, don't worry about it. And then we walk out again. And then it's about to explode. And then we make it back to Vault 1 or Vault 13, and the overseer's like, hey, you did a lot of good work, but you're not allowed back in because you're contaminated. And that's the end of Fallout 1. Wow. Fallout 1 in 6 Minuten 30 Sekunden durchgespielt. So ist das halt. So, now Fallout 2. This game has more RNG than I've experienced in traffic in real life. It is incredible. So, one thing also when I'm running around in these games, whenever I access a door, like here, I quick save as soon as I open them, and that skips the door animation. So right when I load up the game, I get that set up by just making a quick save real quick, just so you're aware. Every time a door opens, it's because it's going very fast. So let me rename our person. Chocolate, yeah, I spelled that correctly. All right. Warte mal ganz kurz, ich will mir kurz die Stats anschauen. Hauptsächlich Charisma, klar, weil wahrscheinlich wird wieder alles über Dialoge gelöst. Und Agilität, damit die Figur schnell laufen kann. Das macht Sinn. Und ansonsten alles relativ durchschnittlich, außer Glück. Das gibt's nicht beim Speedrun. Dabei braucht man oft viel Glück, aber nicht den Glückswert. Anderes Glück braucht man hier. In der Zeit habe ich es noch nicht mal genau mit dem an den Ratten am Anfang vorbeigeschafft. Ja, das stimmt. In der Zeit bin ich noch lange nicht aus dem Charaktereditor draußen. Rename our person. Chocolate, yeah, I spelled that correctly. All right. And this is the start of Fallout 2. Now, the story of Fallout 2 is we are... Da haben sich, glaube ich, bei meinem Fallout 1 oder Fallout 2 Let's Play echt Leute auch in den Kommentaren beschwert, dass ich die erste Folge 40 Minuten lang im Charaktereditor war und da alles genau erklärt und so weiter habe. Aber so spiele ich Spiele, Leute. Immer mit der Ruhe. Der Charakter begleitet uns 40 Stunden lang oder länger. Also der muss schon, also come on, da kann man doch mal 20, 40 Minuten reinstecken und gut durchdenken. Are actually the descendant of the hero from Fallout 1, and we are living in the town of... Der Tempel. Aber da merkt man eben schon, ich mag Fallout 2 echt gerne. Ich finde Fallout 2 in vielerlei Hinsicht sehr viel besser als Fallout 1. Das hat viel aus Fallout 1 nochmal verbessert. Aber es geht eben schon mit diesem Tempel los, wo du eigentlich, wenn du kein Speedrunner bist, sehr viel kämpfen musst. Und da wird schon von Anfang an klar, dass hier der Kampf sehr viel mehr im Fokus steht als im ersten Teil. Arroyo. And we need to go and figure this, pretty much the equivalent of what we were looking for in the first game, which is... Ach guck, der Weird Laufen-Glitch funktioniert im zweiten auch noch, das wusste ich gar nicht. The Gek. And more or less, we will get it, but we have to do a bunch of other things like toppling a government along the way. So
You know, everyday things. Yeah, exactly. There we go. Okay, there we go. There, that time I picked the lock. Okay, maybe I didn't. The door appears to be locked. Lock pick. You deftly picked the lock on the door. Here we go. Ah, there we go. All right. That was first boss of this game. And same thing. So Fallout 2, the combat glitch actually doesn't work. Genau, der Kampfglitch funktioniert im zweiten nicht mehr. Except for very rarely, you might be able to mash just fast enough for it to work, but it's not free like it is in Fallout 1. So you actually have to deal with enemy, you either have to be clever with how you run around enemies, or you just have to trick them by wearing the same clothes as them, and they'll think you have really good fashion, and they'll let you buy. But in this area, this is the Temple of Trials, and this is pretty much where our village Arroyo is like, all right, you're old enough now, let's see if you actually are you, and stuff like that. So instead of fighting this dude whose name is Cameron, we just talk with him, and he's like, oh, thanks, okay, bye. And this finishes the Temple of Trials, and now we are out in the Waste, and we are going to make a beeline towards San Francisco. And for reasons that we don't know now. Ich wüsste es nicht mal. Ich wüsste nicht mal, wenn ich das Spiel so schnell wie möglich durchspielen will, wo gehe ich denn in Fallout 2 als erstes hin? Bei Fallout 1 habe ich die wichtigen Punkte im Kopf, aber ich wüsste es im zweiten Teil nicht. Wo muss ich denn hingehen, damit ich es durchspiele? Ich muss ich wollte gerade sagen, ich muss nach Necropolis, aber das ist auch Fallout 1. Wo muss ich denn in Fallout 2 wirklich hin? Ich muss... Genau, San Francisco, logisch, da geht er jetzt hin, weil da brauchen wir den Tanker, damit wir zur Enklavenfestung kommen. Und das Geg finden wir wo gleich nochmal? Werden wir gleich alles sehen. It's part of the main quest. Anyways, we're about to go to the world map, and the first thing you're going to notice is that we move a lot faster than Fallout 1, and we got an encounter right away, which is great. Let's just wing it. Yeah, there we go. I was actually able to combat glitch that, but it goes much faster on the world map than Fallout 1, and that's because of another oversight in development that was actually patched out of the game. But in the recent releases of the game, they gave you the option to actually re-enable it, so we did that, because you gotta go fast. Once we're here, we're going to pickpocket this vendor named Lao Chu. We're going to take all of his coins from him, and he will seemingly not notice. And we're going to try and buy a bunch of things from him. Let's see what he has. Das ist natürlich schön, das ist natürlich lustig, ne? Das ist natürlich toll, dass man zu dem Händler in San Francisco geht. Und San Francisco ist in dem Spiel erstens eigentlich eine gefährliche Gegend, wo man am Anfang noch nicht hingeht, aber vor allem ist es auch eine Gegend mit super High-End-Technologie. Also in San Francisco kannst du dich richtig fett ausrüsten. Und das ist natürlich ein guter Ort, um den zu besuchen. Und hier gleich mal einen Händler komplett ausrauben und dann mit seinem eigenen Geld leer kaufen, ist natürlich lustig. Auch für einen Casual Playthrough ist das eine ziemlich gute Strategie. So we need some items that will lower our Hallo, Kinimod. Intelligence, which he didn't spawn with. So we're just gonna buy one plastic explosive from him right now. And we need to refresh his inventory. So the way I'm gonna do that is I'm going to go out in the world map and waste 4 days. So in the top right corner, you see the dates. That's about 4, sure. Okay, that's a little more than 4. All right, here we go. So we're gonna speak with him again, see what he has as an inventory, and we don't really have a lot of caps right now. There we go, we wanted mentats, that's good. All right, perfect. This will be planted by the skin of our teeth in terms of... Ich bin sehr gespannt, wohin das jetzt führt. Sprengstoff und Mentats hat er jetzt gekauft. Okay. Items, but it works. So, Lao Chu has the Sprengstoff wird scharf gemacht. The items we want, but we don't have the caps he wants. So instead, that plastic explosive we bought from him a week ago, we're going to arm it and try and give it back to him. Hopefully that will give us store credit. He accepted it that time. So now we have to heal ourselves, and healing ourselves actually fast forwards the game by I think 10 minutes. And that is enough time for the 1 minute duration that we armed the bomb for to pass. And unfortunately, he didn't die there. He accepted it again there. You know if he dies, he goes face up, which he's face down there. So er versucht jetzt quasi den Händler mit einem scharfen Sprengsatz, den er in sein Inventar reinstiehlt, zu töten. Aber anscheinend ist das so ein bisschen random, der Schaden von den Sprengsätzen, deswegen muss er öfter laden. He's still alive. So I don't know how you survive a bomb in your pocket, but that's just Fallout 2. So we're gonna keep trying to get store credit from him. Let's see if this time works.
There we go, Lao Chu. Now, it's not over yet, though, because you might... Okay, perfect. Okay, now it's over. There we go. Powerrüstung. Okay, ich verstehe. Ich verstehe. Wie lange spielt er jetzt? 3 Minuten. Powerrüstung nach 3 Minuten, das ist ziemlich gut. Because we need him to spawn with power armor. And he didn't spawn with power armor. And sometimes you'll try and kill him for 5 minutes and he won't spawn with power armor. And you're like, what have I been doing this whole time? So now that we have bombs, we're going to go and confront a man named Ken Lee. And Ken Lee is a part of the Shi Empire in this game. And they are mortal rivals of the Habologists, who are kind of a cult in this game. And pretty much we need to get on the good side of the Habologists, because they have access. Habe ich tatsächlich noch nie gemacht. Ich habe mich noch nie den Habologen angeschlossen. Werden wir jetzt auch nicht viel davon sehen, wie das abläuft. Aber anscheinend ist das der schnellere Weg. Deswegen tötet er jetzt den Anführer der Schau. Oder Shi oder Shou. Oder wie auch immer. So, in order to do that, we're going to try and get store credit from Ken Lee. With 2 bombs. 2 bombs is kind of risky because he has 90 health. And the bombs, on average, do 45 health. So it's about a coin toss whether or not he's going to die. So I'm going to sneak and heal myself again, which passes 10 minutes. Let's look in the bottom left corner. He was hit for 36, which is pretty low. We need a good roll on this. He did not die. So we're just going to reload and... Okay, ist hier wieder eine Glückssache. Ich habe mich gerade in die Assassin's Creed Lore der deutschen Bruderschaft eingefuchst. Und ich muss sagen, die Lore ist sehr, sehr interessant teilweise. Ah, okay. Assassin's Creed. Haben wir dieses Jahr auch noch ein Release, ne? Vielleicht lese ich mich da auch mal ein. Aber da werde ich schon tief in Starfield versunken sein, in der Starfield-Lore, wenn Assassin's Creed wieder neue Releases hat. Na, gucken wir mal. Auf jeden Fall eine gute Anregung. I'm doing you a favor. You didn't like that, so Ken Lee is the most annoying NPC in any video game that's ever existed for this exact reason. Okay, there we go. Let's see if it was enough. Speed clicking, speed clicking, speed clicking. Sneak. The reason why we sneak here, okay, we're gonna heal ourselves in the corner. That works. Okay, no, oh, there we go. The reason why we sneak, there we go. We sneak because normally all of his friends nearby will freak out and be like, yo, who's attacking Ken? But if you sneak, they won't notice until the second explosion, because if you crouch, explosions aren't as loud. Common sense. Come on, guys. This is known. So, ja, natürlich gut, ne? Falls ich es nicht mitgekriegt habe, in Fallout 2 ist es anscheinend aus spielmechanischer Sicht macht das voll Sinn, aber es ist natürlich lustig, dass wenn du irgendwo eine Bombe platzierst und dann am anderen Ende der Welt dich duckst und schleichst, dann fällt den NPCs in Reichweite der Explosion die Bombenexplosion nicht so leicht auf, weil du schleichst ja. Deswegen ist deine Explosion leiser. Das ist schon super. Right when I finish that, I'm going to make a quick save, and then I'm going to load a save I made earlier, exit to the world map, quit to the main menu, load the quick save, and now we're at the world map as the quick save character. That's called a save warp. And it's pretty much a way to get to the world map quickly. And here is the Habologist. Ach so, okay. Das sind so diese Speedrun-Techniken, ne? Irgendwie ins Hauptmenü gehen und Quicksave laden und speichern und nur damit man schnell aus einem Gebäude raus auf die World Map kommt. You know, they're Habologists, they're a cult, so we have to dumb ourselves up to be able to converse with them. And it brings our intelligence down to, I believe, 1 right now? Oh, 3. 3 is poor, so that's, yeah. You need poor intelligence to talk with the guys in the cult. And actually, if your intelligence is too high, this is the leader of the cult. His name is Oz9. There's a whole bunch of side quests in this game with these guys. And it's like kind of Wizard of Oz themed, but their names are spelled A-H-S, but he's Oz9. And we're going to tell him that we killed Ken Lee, who kind of serves, he's a representative for the Shi Empire. He's a representative for the Shi Empire, and these guys don't like them. So because we killed him, he's like, oh, that's pretty much the same as killing their leader. You can take the PMV Valdez, you're good to go. But if your intelligence is too high, this guy's like, what's your game? And then he won't help you. So
Das ist interessant. Das wusste ich auch gar nicht, dass einem die Sekte tatsächlich nur hilft, wenn man dumm genug ist. Wenn man zu klug ist, dann mag einem diese Sekte nicht. Macht schon Sinn, ne? Kann man nicht so gut manipulieren wahrscheinlich dann. Zu kluge Menschen sind gefährlich. Yeah, you have to be dumb Für so Sekten. to talk to these guys. And once we exit again, Wobei das in Wirklichkeit gar nicht stimmt. Es ist erschreckend und erstaunlich, was für eigentlich irgendwie normale und intelligente und total based Menschen auf so Sekten reinfallen können. Es ist verrückt. going to make or do a save warp. Davor ist keiner sicher. Es heißt auch immer, niemand ist davor sicher. Und ich, wie bestimmt ihr alle, oder die meisten wahrscheinlich, können sich nicht vorstellen, dass man auf sowas reinfallen könnte und dass man sowas reinrutschen könnte. Aber andererseits, wer weiß. And while I'm here, yeah, that nightmare fuel for sure. Now we're in the PMV Valdez, right? And while I was on the world map, similar to how I passed a bunch of time to refresh Lao Chu's inventory, I passed a bit of time to get the positive effects from Psycho, which was the drug that we took to lower our intelligence. So this actually raises our intelligence now because we're going to have to talk to a scientist soon. The scientists are smart. So with this, we will go to an oil rig, and here's where the story of the game really takes place. Hey, ich bin jetzt aber wirklich gespannt, wie er Frank Horrigan fertig macht. Wahrscheinlich, er hat ja gerade seine Intelligenz geboostet noch. Wahrscheinlich würde er den Terminal hacken und die Geschütztürme und so. Aber Frank Horrigan ist schon, selbst mit Geschütztürmen ist das ein langer, harter Kampf, glaube ich. Ich bin gespannt. We need to get the Gek, and the bad guys in this game are the Enclave. So the Enclave have a big bad man who's their general named Frank Horrigan. And Frank Horrigan is half human, half super mutant. He's like 8 feet tall, something like that. I don't know. But pretty much we need to blow up the oil rig, kill Frank Horrigan, and also get the Gek for Arroyo, which is our hometown. So our goal right now, we also, well, it's kind of like kill Frank Horrigan part A. Like this is the second part. We need to get a presidential key card because that will help us kill Frank Horrigan. You'll see why. And who do you get the presidential? Oh Gott, bei meinem letzten Playthrough bin ich in dem Raum ungefähr 5 Stunden gefangen gewesen. Das ist so ein, jeder Terminal macht unterschiedliche Türen auf, wenn sie zu sind und zu, wenn sie auf sind, Rätsel, ne? Das ist so dieses, und da muss man immer gucken, okay, jetzt will ich, dass die Tür aufgeht, dann muss ich den Terminal drücken, aber dann komme ich nicht mehr in den Raum und ich hasse sowas. Key card from none other than the President of the United States. So we'll get there in a second. Right now, though, we just need to get to Ich the hasse deck, which is sowas. in this room off to the side over here. Weil ich es nicht kann. And every time I open one of these doors, I Ich bin quick zu save, doof as I für was talking sowas. about earlier. Oh, I took a little damage. These floors are electric, so you have to be careful on them. Genau. You're zapped. Und das Ganze mit elektrischem Boden, der quasi so ein bisschen so einen Zeitdruck erzeugt. And up here is where the Gek is. And see, all these dudes normally would be like, oh, I'm gonna kill you. But because we're wearing very outdated power armor and they're also wearing up-to-date power armor, they say, you're fine. You can walk right by us. So, and all these guys are very, very dangerous. But we're about to meet with the President of the United States. And he is right. Oh nein! Oh, ich habe mich verdrückt, Leute. Ich bin so dumm. Ich wollte pausieren, aber wir finden die Stelle gleich wieder, wo wir waren. And every time I open one of these doors, I quick save, as I was talking about earlier. Oh, I took a little damage. These floors are electric, so you have to be careful on them. You're zapped. And up here, and he's President of the United States. And he is right here, and his name is, let's see, it doesn't say it. I'll just read it. His name is Dick Richardson. And that is his actual name, I swear to God. And he has the presidential key card on him. And the reason why we want that is because it allows for us to activate turrets to help us in our fight against Frank Horrigan, because there's no way in hell we're going to be able to fight him as is.
So when we go up to Dick Richardson, Ich verstehe, der geht jetzt hauptsächlich hin, damit er dann Frank Corrigan besiegen kann. going to zero his dialogue like we did with those Nightkin earlier. And we're going to arm the bomb. Get some store credit. Es werden tatsächlich alle, bis jetzt, Frank Corrigan wahrscheinlich nicht, aber alle anderen wurden bis jetzt getötet, weil ihnen Sprengsätze ins Inventar geschmuggelt wurden. Finde ich schon lustig. Oh, das ist gut. Sprengsatz only. Oh, kann man Fallout 2 durchspielen, nur mit Zeitbomben. Ansonsten keine Waffen benutzen. Offensichtlich kann man's. Außer bei Frank Corrigan wahrscheinlich. Sneak and crouch in the corner, explode, hope he stays dead. He did. And no one notices the explosion because we were crouched in the corner. So, we have the Gek. We have the presidential key card, which helps us kill Frank Corrigan. And the last Ja, aber das ist so ein guter Tipp. Ich wusste das nicht. Das ist wirklich so ein guter Tipp, auch fürs Casual-Durchspielen. Dass Explosionen leiser sind, wenn man schleicht, während die Bomben, die man wirft oder setzt, explodieren. Das ist sehr hilfreich. thing we need to do is destroy the oil rig, which is what this dude, Tom Murray, will do. He is a balding man in a lab coat. So we're just going to strong arm him, and he will say, okay, I'll blow up my place of employment. So now we're on an 8-minute timer, or 10-minute timer, which is way more than enough time. And at the end of those 10 minutes, the oil rig will blow up. So now we have to go and confront Frank Corrigan, which will take a minute to run all the way back to him. So if you have time for a donation. So we have time for a donation. Okie doke, we have a $25 donation from Villas. I hope I'm pronouncing that correctly. Fallout 1 and 2. Jetzt kommt quasi der Frank Corrigan-Kampf. Ich bin echt gespannt drauf. Aber vermutlich werden es wirklich, er hat ja die Keycard jetzt geklaut vom Präsidenten. Ich schätze mal stark, der wird einfach die Geschütztürme hacken, beziehungsweise umprogrammieren, das kann er ja jetzt, und dann töten die Frank Corrigan. Ich glaube, er hat sich nicht mal eine Waffe mitgenommen, ne? Break them apart and see how they tick. And yeah, we'll get there when we get there though. So these guys, this guy is Sergeant Granite. He's the leader of this platoon, and we pretty much convinced him to kill his boss for us. Ich wusste nicht, dass das geht. Man kann die überzeugen, gegen Frank Corrigan zu kämpfen. Den Dialog würde ich gerne sehen. So they're gonna help in the fight, and then we're also gonna come over here and use the presidential key card. And now all of these turrets will attack Frank Corrigan. And Frank Corrigan, as I said earlier, is a hulking individual. He has 999 health, and that's a lot. As you can see, Frank Corrigan was hit for 10 hit points. It takes a while unless you get critical hits. So we're going to pretty much watch this and pray we get some good numbers. But 11, that's not doing this for us. 10, not doing it. You see where I'm getting at. 7, that's awful. Anyways, we have time for a couple donations. Okay. All right, we have a $25 donation from. Na gut, basically ist Fallout 2 dann, glaube ich, auch durchgespielt. Quasi. Jetzt wartet er halt einfach, bis Frank Corrigan stirbt. Ich meine, gut, ne, bei meinem letzten Playthrough hatte mein Charakter auch eine Intelligenz von 1 oder so. Insofern konnte ich viele Dialoge nicht führen, die man ansonsten führen kann. Aber dass man die überzeugen kann, wusste ich wirklich nicht. Witzig. We have a $25 donation from Silly Person that says, have to donate for Fallout and Edo Bean. Oh, thank you. Appreciate it. And then we have a $100 donation from Cannon Swift that says, Fallout is literally one of the first RPGs I tried my hardest to beat the fastest, even before I knew that was such a thing as speedrunning. So excited to see it being ran at AGDQ. Donations. Never end. So. Awesome. Well, we did just recently hit Frank Corrigan for 212 damage, which isn't bad, but then he was hit for no damage, so kind of divided by 2, and it was an okay hit. But he should be getting down to the point where he'll die. Once he dies, then we're able to exit the oil rig, ending cinematics plays, end of Fallout 2. We'll get there soon, though. But Frank Corrigan, normally when he dies... Aber Frank Corrigan hält so viel aus, oder? Die Geschütztürme und die Gegner, da schießen jetzt auch schon seit ein paar Minuten auf den einen. Es ist einfach verrückt. Aber
Hat Frank Corrigan jetzt überhaupt Aggro für die Hauptfigur? Weil er könnte die ja jederzeit erschießen. Ich glaube nämlich tatsächlich nicht. Ich glaube, der hat nur Aggro auf die Geschütztürme und die überzeugten Ex-Enklave-Soldaten da. Das ist natürlich cool. Even if, like, you kill him in a very mundane way, he'll, like, split in two and be, like, all over the place. But if you play with a violence set to low, he just takes a knee like that, and it saves 20 seconds. And that was found by accident. Wow. And that's the end of Fallout 2. All right. So, now, on to Fallout. Crazy, ne? 21 Minuten für Fallout 1 und 2. Das heißt, Fallout 3, New Vegas und 4 dauern jetzt 2 Stunden und 10 Minuten. Aber ich würde sagen, wir machen jetzt hier für heute an der Stelle Schluss. Wenn es euch Spaß gemacht hat und wenn ihr Bock habt, dass wir uns die Speedruns für 3, New Vegas und 4 auch noch anschauen, dann lasst es mich gerne wissen. Entweder jetzt noch schnell im Chat oder in den YouTube-Kommentaren, falls ich das auf YouTube hochlade. Ich bin mir noch nicht sicher. Falls ihr das jetzt auf YouTube seht, lasst es mich gerne wissen, ob euch die Speedruns von Tomato Angus auch noch interessieren würden. Und dann gucken wir die noch gemeinsam. Wäre richtig cool. Yep, war echt interessant. Ja gut, dann schauen wir mal. Nächste Woche dann vielleicht. Genau. Und ansonsten wünsche ich euch jetzt noch einen schönen Abend. Macht's gut.